Abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang anih ta jĕ hăng tơlơi mơdah tơlơi yet lĕ lĕ grăp rơmông kơ mơi mđung anai kơ tơlơi ƀuh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam kơ tơlơi ñu ngă sat kơ ană plơi pla. Anŭn yơh mơ̆ng krê kơ mơi mđung mơ̆ kơ tơlơi kơ Facebook, tơlơi ƀuh rup pơtlon hiư̆m pă. Anŭn yơh mơ̆ng anai lĕ mơi mơdah kơ YouTube. YouTube anai lĕ mơi mđung brơi kơ ană ƀuôn sang tar ƀar lŏn ala anai brơi ƀuh klă hiư̆m pă kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn anai ră ană ƀuôn sang kơ ta tơdeh. Hiư̆m pă ta pơmĭn, tơdah ta bưp tơlơi kơnap, mơsĕ hăng Yuan tơdeh tŭl anai. Anŭn ih thâo laih, mơnuih sa mơnuih ƀuôn sang đôč, kơnơ̆ng hơdip kiăng pui ƀơ̆ng djăp hrơi mông. Laih dơ̆ng pơkiăng pơtâo, ƀôdah pơkiăng čuah, kiăng pia kơ pơ sang. Samơ̆ giao thông kiaŏ tui pơ sang năm tôl mơ̆ng tlâo anai čuh phai hiư̆m pă ta mĭn. Anŭn yơh, kơ tơlơi anai, dah soh lĕ ñu lĕ, ăt soh ană ƀuôn sang mơ̆n, tơ ñu mơ̆ soh ôh. Dah ană ƀuôn sang ta soh, kơ̆t ñu tơm. Laih anŭn phak kơđi tăp năng, ană krư̆ tăp năng truh lĕ jih. Pơ ñu dah soh hiư̆m pă, ñu tôl rơi ăt hal ñu soh hiư̆m pă. Soh ñu lĕ kơnơ̆ng ngă hrơi kang kao, lĕ bồi thường mơ̆n dah. Či ƀai pháp luật ñu lĕ, yua kơnuk, yua kơ ƀuôn sang ñu mă bruă, kiăng hơdip kơ ană plơi pla đăp năng. Tơ anŭn ñu lĕ, samơ̆ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang kơnuk đăp năng hiư̆m pă ñu pô yơh. Yuan pia gây tai nạn cho người dân. Ví dụ người dân nó gây tai nạn chính thức. Giao thông gây tai nạn cho người dân anai. Anŭn mơi hmâo sa video 1 mơnit mơ̆ mĕt wa brơi ih sem lăng rup pơtlon anai. Tơlơi yet lĕ anai. Cố gắng kiếm tiền. Thằng nhìn này, ông em chạy công lông đây này. Để sau này tụi nhỏ có một tương lai. Bị cảnh sát giao thông đuổi nha, thế này. Đuổi tận vào trong làng người ta đây, gây. Nghe có vẻ buồn cười, nhưng nó đau khổ. Đàn ông mà, không ai sinh ra. Đây, đây này. Đấy, đâm người ta này. Đấy. Không ai sinh ra đã muốn đến cùng đàn ông. Khổ thân người ta. Vì những người phía sau mình, vì ánh mắt của đứa con khi hỏi: "Ba ơi, khi nào mình mua được chiếc xe đạp mới?" Vì giấc ngủ yên bình của người vợ. Anŭn ta ƀuh kơ abih bang, bruă ană ƀuôn sang rŭng răng hĭ lăng mă bruă ngă. Ƀơi lŏn ană ƀuôn sang, ƀơi lŏn glông ôh, lŏn ană ƀuôn sang rŭng răng hĭ. Được ngày được mấy trăm này, bây giờ gãy tăng này là mấy khúc này. Khổ thân không? Chỉ sợ sống vô nghĩa. Cố gắng Anŭn tơlơi anai lĕ. Nhà anh Hà, anh Hà Bình Hoàng. Đing, leh tơlơi pơñen kơ Đây nhá, thế cảnh sát giao thông đuổi người dân vào trong làng nhá. Đây, khổ thân người ta này. Làm được mấy trăm này. Thôi đây. Khổ thân đây. Jing ană ƀuôn sang ñu ơi. Kơ ñu lĕ vì nước vì dân. Anŭn ñu lĕ. Vì nước vì dân hiư̆m pă lĕ, jing hĭ ană dân tộc. Prai hĭ lŏn ala hiư̆m pă. Thằng nhìn này, ông em chạy công lông đây này. Bị cảnh sát giao thông đuổi nha, thế này. Đuổi tận vào trong làng người ta đây, gây. Nghe có vẻ buồn cười. Đây, gây đây. Đấy, đâm người ta này. Đấy. Khổ thân người ta. Anŭn ta ƀuh thŭn 2025 anai lĕ, mơi abih lŏn čar Việt Nam. Vì ánh mắt của đứa con khi hỏi: "Ba ơi, khi nào mình mua được chiếc xe đạp mới?" Vì giấc ngủ yên bình của người vợ. Anŭn tơlơi dŏng klŏng ƀai kiăng đŭng dơ̆ng tơlơi yet lĕ ruă ruai pơmôtô kơ ană ƀuôn sang tơlơi brơi abih bang bruă brơi ta thâo kơdơ̆ng brơi ta thâo krăn tơlơi phiăn kơ ñu. Tơdah ñu tôl tam sĕ hăng tơ ñu ngă Yuan anai. Tăng Yuan ñu pô anai. Kơ ană ƀuôn sang ta lĕ mơ̆ng hmư̆ lĕ Yuan hiăp anŭn huĭ mă, mơ̆ng lĕ kơnuk kơna, ngă kơ lĕ công an thơ, mơ̆ng lĕ giao thông huĭ, ƀu khĭn hiăp lĕ ôh, huĭ soh. Anŭn ta huĭ soh, pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu anai yơh ta djai yơh ană ƀuôn sang. Hiư̆m pă lĕ huĭ soh, ta hơdip lŏn ala ta kiăng hmâo tơlơi đăp năng. Pơ ñu nao ngă hĭ ta, ta tôl hĭ rơdêh, ƀôdah nao mă hĭ rơdêh ta đuaĭ hyu kơ tlam ƀông hiư̆m pă. Rơdêh ta đĭ kơ tlam lĕ rơdêh ta hyu sŏ ia, ƀôdah nao mă djuh, ƀôdah čơ ană nao sang hră, ƀôdah ta nao wah hma pơčư̆ čan dih. Rơdêh ta yôm pơmă ta tlam. Hloh mơ̆ hloh anŭn tăm yơh. Samơ̆ ñu lăng rơdêh ƀu đuaĭ đač, ñu lui tui hluai ñu kiăng mă. Mă kuah mă, mă tlam mă. Hlâo ñu mă ñu ƀu lăng ôh, lăng ôh tơlơi soh. Ñu hơdôm tơlơi soh ană ƀuôn sang đah anai ƀuh. Đa ƀu hmâo mơnil anai. Ñu lĕ soh mơ̆. Đa lĕ tơhmâo signal soh mơ̆, tơhmâo apui, yua gah soh mơ̆. Pơ đa lĕ lŏp pih soh mơ̆. Ta ƀu lĕ đĭ hyu kơnơ̆ng ñu nao kiểm tra rơdêh anai djăp sang tăm ñu kiểm tra anai. Ñu hơdôm lu tơlơi phiăn. Yuan yua nhiều lý do. Tơlơi ñu kiăng mă prăk ană ƀuôn sang. Tơdah ih ƀu hmâo mă, hmâo brơi prăk ñu pă ñu mă đuaĭ rơdêh anŭn. Rơdêh ih anŭn đĭ đeh 2 thŭn, đa 3 thŭn, đa 10 thŭn, wơ̆t đĭ đeh anŭn. Samơ̆ ih rơmă hĭ đơ gơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Sai huă ñu ƀơ̆ng kơ tlam kăn hmâo, mĭn hơbôh têm yơh. Ñu sŏ ia, ñu pơčư̆ čan hma, hăng anai hmâo ataih ataih mơ̆n yơh. Yua anŭn yơh dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla. Abih bang bruă kơ mơi ƀuh. Tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ñu ngă ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn. Anŭn grăp mơnit mông mơi mơđung mơtă đĭ kơ ană ƀôn sang brơi tơ ih rai ih tơ hơdip hăng Yuan. Ih khŏm thâo tơlơi phiăn ñu lu. Anŭn kah ih dưi hơdip. Tơdah ih hơdip hăng Yuan, ih ƀu kiăng hrăm tơlơi phiăn ñu ôh, ƀu kiăng thâo tơlơi phiăn ñu ôh, ƀu hmâo pha ria ôh, ih mă hă ih pô pơdjai ih pô. Anai ƀôn sang. Anŭn kâo hiăp kơ lĕ plơi pla ană ƀôn sang lĕ, kơ ƀu kơ̆t ƀu mơi kiăng hrăm tơlơi phiăn Yuan mơ̆n. Tơlơi phiăn Yuan, Yuan kơ ƀu yua ta kơ kiăng yua ta ană ƀôn sang. Ta thâo hơdip kơ tlam đôč. Djơ̆ ƀu hiăp. Ƀu găl ôh. Yua dah ih hơdip hăng ñu ih khŏm thâo krăn tơlơi phiăn ñu. Anŭn kah ih dưi hơdip. Ih ƀuh ñu ngă kơ tơlơi đaŏ, ñu ngă ană ƀôn sang tơlơi jah mă. Ñu mă dêh, lĕ dêh dŏ ană ƀôn sang đĭ tơkah lăm, ñu mă. Hiư̆m pă pơ ih ƀu thâo tơlơi phiăn tui hlơi ñu kiăng mă. Rơdêh ih ƀu hmâo soh, ñu lĕ soh mơ̆n. Rơdêh ih hmâo jrăm mơnuih, ñu lĕ jrăm mơnuih mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ñu kiăng tŭ tơlơi soh, ñu kiăng mă prăk ih anŭn. Yua kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam yua thâo hơnai lĕ luật. Ông Tô Lâm trŭn lĕ ñu ƀu thâo krăn kơ lĕ quyền con người ôh. Ñu ƀu hmâo quyền người dân lĕ. Đảng là trên hết ñu. Yua tơ anŭn yơh kơ abih bang bruă brơi ta hơdip ră anai. Ta khŏm ƀuh thâo tơlơi phiăn. Tơlơi đaŏ kar kaĭ. Tơlơi đaŏ anai thờ đảng trước hết ñu lĕ. Ñu ƀu hmâo pha riăng lơ mơ̆ tui čar Iran ƀu yơh. Ƀing tơpul đaŏ hồi. Ih ƀuh laih, yua kơ Mi trŭn brơi blah anŭn. Yua mơ̆ng tơlơi tŭ juă mơnuih ană ƀôn sang hăng tơlơi đaŏ. Anŭn hơdră mơ̆ng anai pơ anăp hă anai lu lăm sa hrơi dŭm tuh dŭm pŏk arăng ƀĭt hră. Kơ tơlơi soh sat mă, rĭng kah kơ tơlơi giao thông. Arăng pơdah mơ̆n. Yua mơ̆ng luật giao thông lĕ arăng hrăm. Samơ̆ arăng hrăm arăng pơdah lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ yua thâo luật giao thông anai thŭn anai rơplih, mơ̆ng blan anai rơplih. Tơlơi phiăn yua hơget lĕ, tơlơi phiăn ñu plih grăp hrơi mông. Yua ñu plih tơlơi phiăn kah ñu thâo ƀơ̆ng prăk. Tơdah ñu ƀu plih tơlơi phiăn djă, tơlơi phiăn đưm, jing tơlơi phiăn djơ̆ anŭn lĕ hiư̆m pă, ñu hmâo tơlơi ƀơ̆ng. Hơnai thâo mơ̆ sa ngành công an hơnai. Biă mă mơ̆ng rơnŭk đưm dih lĕ, yua thŏng sa ƀing čŭp sum ao kơ ñi anŭn đôč. Yua ao wang đôč, tui găn lĕ. Ră anai hmâo ta ră anai. Bộ đội. Lăm sa čô giao thông, sa čô bộ đội, sa čô du kích, sa čô bảo vệ dơ̆ng. Laih dơ̆ng, cơ động dơ̆ng. Lăm sa čô giao thông anŭn. Samơ̆ ñu mă ih pô rơdêh ñu phak ih 10 triệu. Ñu djăp ñu phak kăp kăp ñu, ƀu djăp ôh. Ƀu ñu phak lĕ 10 triệu, 20 triệu pơ anăp dih. 5 triệu pơ anăp dih dêh brŭ ih anŭn. Ñu phak ih. Pơ ih ƀu dưi mă ih pă dêh ñu mă. Ñu thành lý ih kơ anai sĭ ih quan dơ̆ng sĭ. Sĭ ñu mơñă dơ̆ng kiăng hmâo, ñu mă prăk mơ̆ng anŭn kah, ñu dưi djru pha chia chót tơ ñu. Tơ anai tơ kơ hmâo rup pơtlon hiư̆m pă ih ƀuh, video pơtlon anŭn lĕ. Mŭt amăng sang tơm, lŏn sang kơ rô anai rai. Kơ djă adih kông nông anai čơ kiăng čuah, adih kiăng pơtâo. Anŭn yơh, ñu lĕ či ngă sang bui war mơnŭ kơ. Anai tŏt črŏm anŭn čoh hĭ pha kơ ih ƀuh. Anai lĕ, kra anai. Ăt tui lĕ ană ƀôn sang mơ̆ soh anŭn. Anŭn tơdah ta hmâo pơñen, ƀu hmâo dlăng ôh anŭn ta lĕ ñu djơ̆ yơh kơ kơnai yua ñu soh ñu tŏ ñu soh. Ih dlăng ñu mŭt ƀơi lăm čơkă ƀơi lĕ tŏ kah lĕ anŭn. Mŭt lăm sang lĕ. Kiăng lăm sang tơl ƀơi lŏn rô tơlơi pơ sang lĕ pă. Yua anŭn ñu ră ƀôn sang. Mơ̆n ta mơtăn hăng tơlơi yơh lĕ. Pih pang prŏk prêt ih hrăm tơlơi phiăn ñu lu. Tơlơi phiăn luật giao thông hơnai ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ñu sĭ. Ƀơi anih tạp hóa anŭn, hmâo luật giao thông anai, luật ñu iâu hiến pháp anai, luật tư pháp anai. Hmâo abih mơ̆n anŭn. Hlâo rơnŭk hlâo dih kơ dŏ plơi pla dih lăm sa săp anŭn lĕ anŭn 3000 đôč. Hơnai dah ñu đĭ tơ 6000, 10000 anŭn yơh. Ih hrăm tơlơi phiăn anŭn kah ih thâo ih pơkơdơ̆ng hăng ñu, pă ih nao pă ih dŏ anăm huĭ tơlơi phiăn. Tơl hŏ ih soh đôč ih huĭ. Ih ƀu hmâo soh ih huĭ ôh. Tơlơi phiăn kơ ñu. Brơi ană ƀôn sang rơđah ta hmâo prăk ôh, đơ̆ng kơ̆t anŭn. Ta thâo tơlơi phiăn ñu. Ñu ƀu dưi phak ih lu ôh. Yua dah ih dŏ hăng Yuan, ih khŏm thâo tơlơi phiăn Yuan. Anŭn yơh tơlơi pla. Anŭn mông anai Jrai New Free kơkuh bơni abih bang met wa, khŏm dŏ ƀôn sang anai tơjĕ. Hăng tơlơi mơtam mơtam, hăng tơlơi yit lĕ anai, brơi ih djă kơjăp, amăng tơlơi hơdip. Yua dah ih dŏ ƀơi pla tơngan arăng. Ih pơkơdơ̆ng hăng ñu, ih ƀu thâo tơlơi phiăn ih djai yơh. Ih khŏm tơlơi phiăn ñu, thâo tơlơi phiăn ih hmâo tơlơi hơdip. Laih mơ̆ ih hmâo prăk 1 triệu, 2 triệu anŭn lĕ. Ih čem mơ̆ ană ih anŭn lĕ. Mơñum ia ih anŭn, sang anŏ ih anŭn yôm. Kơ ih tuh yôm kơ ñu. Ñu lợi dụng mơ̆ng ta ƀu thâo tơlơi phiăn anai, ñu phak prăk ta ayŏng adơi plơi pla. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free kơkuh bơni tar ƀar lŏn ala, ih sĭt lăng mơ̆ng.